Li tam sim no yog npaj siab saib ne tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov ntawm no yog tsiab peb caug yog npaj hu plig rau ib ntsis. Npaj tej no rau tsev tas ces yuav mus nkaum toj na. Nkaum toj los lawm ces yuav los hu plig. Hu plig nyob li ntawm hu plig no ces cov ke ntawm no yog muaj txhua txhua leej, pes tsawg leej tsawg lub ke na. Ib lub yog plig koob plig loo, ib lub plig tsiaj plig txhu. Dhau li ntawd ces ib leeg ib lub. Nyob qhov ntawm no yog tua qaib noj, tua qaib noj tsiab peb caug ib ntsis na, ib ntsis ces leej twg tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov ho tsis tau noj ces nrog peb noj na, ib ntsis peb ua qaib noj na. Peb tuaj pais nquas toj nram lawv lub tshav npas, tshav nyuj sib nraus na. Npaj siab saib hnub no yog tsiab peb caug uas yog vas thib 14 lub 12 hlis xyoo 2020 na qhov no na. Hmo no yog sawv daws peb nyob rau ntawm Laj Khaib no, Laj Khaib Mees Phas Xais Xiaj Khuam. Peb sawv daws tuaj mus sib koom tuaj mus ua lub, tuaj mus nkaum toj, lawv yog lwm tsiab na. Qhov no ces lawv hais tias yog lwm tsiab peb caug, ces yog qhov no peb cov neeg twb tuaj tsis tau tas, tseem tuaj li ib nrab ntawd xwb thiab na. Qhov no yog tib cov Hmoob Laj Khaib nyob rau Laj Khaib xwb na. Muaj ntau ntau xeem Hmoob nyob ua ke rau no tag nrho. Qhov no yog kev lwm tsiab peb caug ntawm peb Hmoob kab lis kev cai. Qhov ntawd yog tus ntxhoo qaib na qhov ntawd na. Tus ntxhoo qaib qhov ntawm no yog kiam taus txuas. Tag nrho qhov no tus ntxhoo qaib no qhov no ne. Tsoom phooj ywg sawv daws ne, qhov no yog kev lwm tsiab peb caug nyob rau vas thib 14 lub 12 hlis xyoo 2021 na qhov no na. Saib na, saib na, tus twg tsis tau nkaum toj no thov caw nrog peb nkaum toj ua ke na. Neeg coob coob xws li qhov ntawm no neeg twb tuaj tsis tau tas na qhov no na. Peb lwm ncig peb lwm rov na tsoom phooj ywg na. Npaj saib na. Ces los ntse sab pem ko na. Txhob los lawm na. Ntse sab pem ko na, mas na. Cov yog tuav tus ntxhoo ne ces cov yog siab siab li no xwb ntag na. Ntse sab pem na. Cov siab siab no tuav ntxhoo mas thiaj tsis khaum kev na. Peb lwm lawm ces tib no yuav mus npaj tuaj sab tod na. Tawm los rau pem ko, txhob los lawm. Txhob los, ho los pem no na. Tsiab peb caug na, vas thib 14 12 hlis xyoo 2021 tawm tuaj na. Tam sim no peb lwm mus lawm ces peb lwm rov na qhov no na. Peb no yuav mus peb lwm rov na. Saib na, tus twg tsis tau nrog peb lwm qaib hmo no ces nrog peb lwm qaib hmo no na. Muaj coob coob xwb rau qhov ntawm no, qhov no yog tib co Hmoob Laj Khaib, tib co Hmoob Laj Khaib xwb no qhov no na. Nyob rau xyoo xiag qhov chaw cov uas ho lwm lawm los li cov tsis tau lwm no ho cia nrog peb lwm qaib hmo no na. Nyob li pem tus pem yog tus qaib lwm tsiab na, tus pem na. No yog ib tug laus neeg na, ib tug laus neeg uas yog tuav tus qaib lwm tsiab, yog lwm ntawm kev txawm tsis zoo rau hnub zoo li kawg mus xyoo laus na no na. Koj kaj ntug tag kis mus ces xiab ib uas yog xyoo 2021 tawm tuaj na tag kis na. Peb tab sis lawv cov peb li na. Ces tawm na, tawm na. Peb lwm ntsa peb lwm rov na, tiag tiag tau lawm ces tawm na, tawm na, tawm cov tawm tau na. Ces txog lawm na. Txog ces peb tias txog, nej tias tsis txog ces kiv tawm zog. Nyob rau tsiab 30 2014, 2022 yog lub 12 hlis, vas thib 14 lub 12 hlis. Kev lwm tsiab xaus li no ne, rau qhov no ces sib coj mus noj peb caug los yog mus hu plig tom vaj tom tsev lawm xwb na, ces sib koom, ces kev lwm qaib ces los xaus li no. Dhau qhov no tod lawm no ces kev mus sib koom noj koom haus nyob rau tsiab 30, kaj ntug tag kis ces xiab ib uas yog 2021 tawm tuaj xwb na. Neeg tab tom pib mus sib tshaws xwb, qhov ntawm no yog pib rov qab mus tsev lawm. Mus tsev ces yuav mus koom noj koom haus nyob rau pem vaj pem tsev, mus npaj nyias npaj nyias hauj lwm nyob rau pem tsev na. Kaj ntug tag kis ces yog xiab ib lawm xwb. Nyob rau qhov ntawm no yog tus ntxhoo qaib los yog tej ub tej no txhua yam uas Hmoob kab li kev cai nyob rau qhov no tom nrho. Qhov no ces muab sau coj mus pov tseg rau hnub poob na. Hnub poob nyob rau sab twg ces coj mus pov rau sab ntawd. Peb tab tom nquas toj los txog ces kuv txiv tab tom hu plig. Tus qaib na, txiv tsev nquag na. Txiv tsev no mas keej tas, luag ua luag tau luag hav heev los luag keej na. Yog kuv ob txiv tub nkawd tua qaib hu plig na. Koj los kom los ntig lug rau, Koob Txhab os nyiaj txiag, nim no kom nws puv nws nas na. Tsiaj txhu kom cuag nrag yig lauv caws os, me qaib mas cuag nrag yig lauv caws, me npua me tsiaj me txhuv mas cuag kauv dais npua teb los rau nws yim lauj. Tab tom ua dob qaib na. Yog tus qaib tig li no mus rau tim Xwm Kab no ces nws zoo no na. Nej cov uas tseem kawm na. Qaib hais lus. Noj mov na, yuav mus noj mov peb caug na. Mus noj koom tej phooj ywg tej txheeb tej ze na. Lub caij no tab tom caij tsheb mos tau, yuav mus noj tim ib co muam thiab yawm yij thiab ib co kwv na. Tab tom tuaj txog kiag ntawm wb ib tug kwv no na. Tuaj txog ntawm lawv no. Hnub no ces yog hnub to hmo no yog hmo hu cia li sawv tsees cov los los. Koob uas nyab koob uas niam loj niam yau kim os pov, noog uas pub niam os cia li loj thim los txhua ces yam kuv pov nkaus los rau rooj nqaij phav nkaus rau rooj hnob cia li sawv tsees los yam kuv qhib kab rooj tag. Nws zaj nws luag mas kub nphob tag nrho lawm, hloov zaj hloov luag lawm. Tej no lawm muab nws, lawv nrog huab nrog cua ya mus os, nrog huab nrog cua mus lawm. Ua ntshav ciaj noj na. Tam sim no tab tom yuav ua nws cov ntshav ciaj no. Peb sib tso thiab tso peb khiav peb los mus teb chaws Nplog no, ib tug plig, muab coj los, muab tseem muab tsis yog tias muab Kuv nqa cov taub dej dab tsi no ob thoob na, koj nqa kiag paj mas li no ntawm kev tsheb ntawd ces koj nqa mus rau puav ces koj mloog kiag koj duav no ces zoo pes zog ntag thiab mob tag nrho lawm. Koj mob qhov no ua hauv thiab, ua hauv ne. Sav no.